Magrosaryo na po. Lagyan po nga nakapo ni Espiritu Santo. Sa salpantaya ko, kin Diyos, pang mayipayang tuto, dinalaking banwatyato, at kang Yesu Kristo, nga nakabugtong ang ginutamo, pengaglik ng upayaning banal na Espiritu, bibait ka Santa Maria Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, bipakuyaking krus mete at mikot-kot, tinipaya ka ring mete, king Carlongaldo, sinubliang mebye, pepaitas siya banoa, makarukulok wala ng Diyos, sigpang mayupayang tuto, iba't ka rin magbalik yan ang mangketi, ban mukum ka rin mabiyempon, may nga mate, sasalpantaya ko, kimbanala Espiritu, Santa Iglesia Katolika, kimpang sa magding santos, kimpang patawad na rin kasalanan, kimpang sublirang meding mete at kimbiyera langanga. Amen. Igpami at ikabanwam sa banilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintwa ni lub mo, ketisuli pantibanwa. King kakanan mi, king aldoldo, ubiyem kaya kami king aldongeni, ampon yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga makay pa isaul kin tukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Ligay kingig paking anak at ng Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngini kapilang paman manggamang keta king alangga. Amen. Ding limang misteryos king lungkot, imumunang misteryos, ipamanalangin ng Yesus, king mula ng Getsemani, igpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintwa ni lub mo, ketisuli, pantiban mo. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni, ampon yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, antimoy yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mkay pay saul king tukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Bapu Amen. Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Bapu Amen. Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Bapu Amen. Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalahim keng makasalanan,
Ngini at king ors kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyara ligaya, ba't king kamumulan, ngini kapilang paman manggamang kita king alang gamen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang apiking impyerno, yuli mo sa puligaya banwari sa blangkaladwa, lalo na ritang mailangan king kekam pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesusing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Inkadong misteryo, si pangabat-bat ng Jesus. Igpami at sukabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan yung lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ikakanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni, yan po ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisawal kintukso, no na ikabos mo kami, kisablang maro kamen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligayo, Santa Maria, induning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pampong keng anak ampong keng Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami king api ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwa rin sa blang kaladwo. Lalong-lal na retang mga ilangking kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesusing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ikatlong misteryo, simpang korona ng suksok, Jesus. Higpaami at ikabanwam, samba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan nilub mo, ketisuli, pantiban mo. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiyem kaya kami kingaldongeni. Ampuan yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pahamatawad mi karing mi kasala kaya kami.
Mga makipay Saul kintukso no ni kabos mo kami kisablang marok. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, noong kakasablang babay, nuwanya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, noong kakasablang babay, nuwanya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, noong kakasablang babay, nuwanya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Ligaya kingig pa, king anak, at king Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligay, ba't king kamumulan? Ngini ka pilang pamanmanggamang kita king Oh, alam. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan. May ligtas mo kami kita nga piki impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa blangkaladwa, lalong-lalo na retang makailangan king kekam pakalulu. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingka pata misteryo, simpama mo sanang Jesus, King Cruz. Igpami at tsukbanwa, misamba niya lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan yung lugmo, kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo, ngeni, ampo ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yan mo kaya paisawal kintukso, no na ikabos mo kami, kisablang maro kamen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait mo niya panamanin bunga ni Ngatyan Santa Maria, Indoing Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait mo niya panamanin bunga ni Ngatyan Santa Maria, Indoing Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait mo niya panamanin bunga ni Ngatyan Santa Maria, Indoing Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait mo niya panamanin bunga ni Ngatyan Santa Maria, Indoing Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait mo niya panamanin bunga ni Ngatyan Santa Maria, Indoing Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka.
Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginun Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginun Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginun Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginun Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo Yesus. Ligayo, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kong igpampong keng anak ampong keng Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa. Lalong-lal na retang mga ilang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesusing Maya Papastor. Pakaluluan mo kami. Ing kalamang misteryo, simpangapakon at pangamate Jesus, King Cruz, igpami at ikabanwam, samba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintua ni lub mo, ketisuli, pantibanwa. Iingka kanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldongeni. Ampon yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay Pai Saul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Mapo Amen. Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Mapo Amen. Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Mapo Amen. Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Amen. Mapo Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Amen. Mapo Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Amen. Mapo Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Mapo Amen. Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Mapo Amen. Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Amen. Mapo Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayin mi. Amen. Mapo Maria, mitwaking grasya, inggiring Diyos at tsukeka, nuwag ka kasablang babay, manya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan.
Ngini at king ors kamatayan mi amen. Ligaya kingig pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngini ka pinampaman manggamang kita king Ay, alang Sus ko, gabi. patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kaya tanga piki impyerno. Yuli mo sa puligaya banwad sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mailangan king kekam pakalolo. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Panalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Daon, birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak, Ipanalangin mo kami. Apo Maria, mit making grasya, ingin Diyos at tsukekan, wang kakarsablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak, Ipanalangin mo kami. Apo Maria, mit making grasya, ingin Diyos at tsukekan, wang kakarsablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi Birhen amen. ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak, Ipanalangin mo kami. Apo Maria, mit making grasya, ingin Diyos at tsukekan, wang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Ligay kingig pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngeni ka pilampaman manggamang kita king alang Apo Reyna, indong mama kalulu, biempo nyo mo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikay palakwanan ng anak ng Eva. Ikay paistawanan ning malalam, daralong keng mga tatangis, keniking kanan ning luwa. Nga manawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matang mapamakalulu, ang ponong mapupus na impakalakom, ket isulip. Ipakit me kaya kami, Yesus, sa buong masampat ni tiyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria, Birhen na mayo mo, ipanalain mo kami, O Santa Induning Diyos. Baming apayintuliran na bang nanimpenga ako ng Yesu Kristo. Manalangin tamo, Diyos Diyos ng may malugod, malugod, ang patkimbugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye, pekya buta ng ipagkakalam, kaya kami nga blasing biela nangga. Daptan mo sa po, king ulinim pabigaga na kami, karing misterios, ning kasantusantusan na rosaryo ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan, datlain ming akamtan ning pangakura, king ulamo ring Kristo ang ginumi. Amen. Kilaguling pa, puning anak, puning Espiritu Santo. Amen.
Si Claude Tapu para king Horacio Imperata. O mapapangalulo ang pumapagmalasakit ay pami. Aminan mi ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kero. Ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kero kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kametena kareng dakalataw. Aduan mingeni kaya kain baliktan mo kami, mitmong lugod at yetchat me kaya kami, makaulo mong gamat, intakot miking sakit at kamatayan. Alilam mong kapanayan, pasikanan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayan mo laring taong, mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalam mo lang alang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasikanan mo yung pamagtagulaling, ting sarili lang, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na. Gumayip na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkala mo nga lang hanggang kapainawan. Detang miyawan na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo. Karening masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi. Para king ikakayap ding sabla. At ban makasaw kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Bikay Diyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layong taryana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banal na duning Diyos, mo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na beren. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. kilag yun pampo king anak, ampok ng Espiritu Santo. Amen. Kaniting balalamisa, yabe tayo king panalangin tamo, ing kapasalamatan ning balayaning maya papastol, lalong-lalo ning kapasalamatan daring Legion of Mary, Regina Apostolorum, Agnes Tagura, Rosalina Butcho, Isabel Cunanan, Mercy Pineda, Lilia David, Modesta de los Santos, Marilu Pagku, Mansueta Nicdao, Yolanda Nakpil, Erlinda Kaiser, Gloria Gutierrez, Ningning Sarmiento, Amelia Espiritu, Corazon Gadyang, Legion of Mary Divina Pastora, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carayon,
Cynthia Rivera, Nene Fernandez, Delia Arceo, Paulita Galang, Jess Mercado, Pasing Baraceros, Mila Beroy, Lina Acosta, Gloria Matic, Sharon Malyari, Ana Marikizon, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jessie Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian, Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Raul Gozun, Noel, Faith, and Alex Colina, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Sing and Maun family, Dolly Kanda, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli Lady Carlos, Charles Dato, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Net Di Malanta, Lourdes Aquino, Remio Soto, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Kaiser family, Caridad Butchu, Mark and Mary Ann Navarro, Carmelita Garcia, Mr. and Mrs. David Guevara, Sidney Guevara, Sheena Guevara, Engineer Randall Santa Cruz, Mr. and Mrs. Jaime Gopez, Order of the Ultimum Amorem, Lolita Anselmo, Javier Castro, Cambedaring Karelang Familia. Paraking 27th wedding anniversary ng Paul and Lorna Laksamana. Paraking Special Intention Day, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Sala, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Sinia Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Mark Francis and Karen Ocampo, Rene Ryan, Catherine Ann Nuki, Carl Jason Gopez, Charmaine Gopez, Cambedaring Karelang Familia. Para King Aldorang Kebaitan di Sarah May at Jesus Salagman. Para King Safe Travel ng Mark Adrian Intal. Para King Complete Healing ng Veneranda and Aldi at King Quick Recovery ng Freddy Paruli. Panalangin ng panalala karing kapatid tamong mayang unabye, lalong-lalo na yung kaladwadari Lucrecia, Lita, Gloria, Chotista, Flora, Edita, Lucia, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Rodolfo, Rosalina, Leonora, Angelo, Luisa, Remedios, Filimon, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladwa king purgatorio.
Bayo po, maya pabengi. Anting meto nga familia, manaya king panyatang ning Ginoo, makyabeta mo king dalita pamuklat. Mititipon tamo po anting meto nga pamilya, king lagyo ning ipampo ning anak, ampo ning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Kristo, ing lugod ning Diyos pa, ating pamakyagom ning banal Espiritu, manatili siyang parati kaya kayungan. At keka antimorin. Maya pabengi po kaya kayungan. Maya pabengi po amo. At syuta na po ngini king tauli ng bengi ning kaya katamong pamagsadya, para king malambatang peninayan na Pasko. Kabang pagmulantaya po iting kapag masusyan, si siyantala pa mo po nginiring kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisyal ko. King Dios, amayo payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Maria ang kapilan mga Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Dios, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana king die alanangga. Amen. Cristo
Manalangin tamo. May kakeni Ginong Jesus, kapayan tala. Pagkaluban ming bayong tetaganing kaya kang balayan, amanalig king lugod mo. King kaya kang panyatang, iyangat mo kami king tula, ning kaya kang kayarian. Anong no ka mabibiye at magari, kambening ipa at ning banala Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibot king kadwa ng librong Samuel. Manok na nga ning payapay David king palasyo na. Erane abalanan po ring sablang kasalang no, uling ing Ginu yaing mimingat kayo. Kanita nga ng David kang propeta Nathan. Lawan mo, manok na nga kuketing palasyong megawa king Cedro, kabang at maning kabaning Diyos, king metong mong tolda. Nga nang Nathan, daptan nyo itang nanumang mayap ay isipan nyo, pablasang mamantabi ake kayo ing Ginu. Dapot king benging ito, nga naning Ginu kang Nathan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabihan mo kayo, ing pasabi ko ing anti kanini. Aliwai ko ing mitalakad king templong pitok nangan ko. Inya sabihan mo king talasuyo kong i David, king ako, ing Ginong mayupaya. Pasabi ko kayo ing anti kaniti. Kinwara ko, king marangling pipagpastulan tupo, at gewara kang talapamahala ning balen kong Israel. Kaya be mo kuno ka rin kaman minto at ikit mo ing simbut kulo ring sablamong kasalang. Ngini gawan keng lalong maragul ing lagyo mo kesa ka ring pikabalwan amani mo na ning yato. Dininan keng gabon ing balen kong Israel at karin kula papatok nangan at alanang men ligalig pa karelo, manibat kanitang pigkaluban ko lang hukom. Nalamayalipan po karing marawak ataw, anti mo'ing merapat karelo king milabas a panahon. Iligtas da ka karing sablang kasalang mo, dinanda kang anak at alapagmana king trono mo, manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono, king kapilan paman. Ing amano ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit apakibat, idalit ko ing kayapaning Ginu, king kapilan paman. Idalit ko ing kayapaning Gino, king kapilan paman. Parati kong idalit o Ginu, ing lugod mong eko kupas, ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uli nga lang kayang ganan ning lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang kalupaning banwa. Idalit ko ing kayapaning Gino, king kapilan paman. Ating kasunduan, agewa ko king kakong pinili, pengako ko kang David, aalipan ko, kinging kayang lahi, kakuyang papanatilyan ari, kapilan man, ating kayang kayarian, may wakasan. Idalit ko ing kayapaning Gino, king kapilan paman. Kanako sabyano, ikaying ipako at Diyos ko, ikaying talapamingwa ko, parati kang tutuparan ing pangako ko kayo, ating kasunduan mi, manatiliyo. Idalit ko ing kayapaning Gino, king kapilan paman. Parangalan tayo ing maya pabalita.
ing ginumanatiliya kaya kayo, at keka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Isakarias, ing tatang ng Juan, mikat mo niya king banalay espiritu at nga nang migsalita. Purihan tayong Ginoo, ing Diyos ning Israel, inatdana ning kasawpan ning kayang balen at timawa nala. Dinina nakatamong neto nga mayupayang talapagligtas sa iba't king lahi ng David a kayang talasuyo. Itiyeng malambat na ng pengako king kapamilatan, ding banal ng propeta. Kingiligtas na katamo karing kaya katang kasalang at karing gamat ding sablang masama kaya katamo. Pengako na naman ning pakit siyang lunos, karing pipumpunan tamo at ganakaning banal ng kasunduan. Yan ing pangako wasimpa na kang Abraham mapipumpunan tamo. Kingiligtas na katamo karing kaya katang kasalang, ban timawa tamong makasamba kaya. Ban maging banal tamo at maging matulid king panimanmana, king kekabaning bieta mo. Ika, anako, mayawos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos. Datang kang makauna king Ginoo, ban isadya mo ing dalanana, at iturume king kayang balen ning dala ning kaligtasan, ing pangapatawad na ring karelang kasalanan. Ing Diyos tamo, tunay ang mapaglunos at maganaka, ing munag ning kaligtasan ipasyag ni kaya katamo, at iba't banwa sunlagya karing atsyu, king karalumduman at karing atsyu, king lilong ning kamatayan. Ban itunto na katamo king dalan ning kapayapan. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurihan keka o Kristo. Pasibayo po maya pa bengi kaya kayungan. Pakigritala pong maya pa bengi, din kaya katamo pong kasiping. Sige po, maya pa bengi po, maya pa bengi. Pakisabi yu po ging kasiping yu po, agyu mo pala. Sige mo po, agyu mo pala. Balo yu po, nung atin man malino, sasabyan ining kaya katamo pong kapag masusyan ngining tauli tamong pamanyimbang bengi. Yapining agyuta pala. Agyuta palang pamo maglakwat siya. Aldoldo, siya mabengi. Agyuta pa lang pamanalbing telenobela. Agyuta pa lang pagawa ning sadyatang gagawan at mumuntatake ni Pisamban, abe-abe tamong pupuri, kingapong Ginoo. Agyuta pala, or should I say, agyu nakata palang isadsad ni ngapong Ginoo. Po makanta? Po mas manyaman nung makanta? Agyu nakata palang isadsad ni ngapong Ginoo. Palakpakan tayo po yung kaya katamong Ginoo. Baluyo po, siya mabengi, masyado na ko pong dakal dimdam kanako. Ini pong tatawling bengi, gawan taya mo pong makuyad. Ala ko pong aliwang akakit, pwede tamo pong masanting pamupus kaniting pamanyimbatang bengi, nung aliwaing nga manong maniwala. Sabihin niyo po ging kasiping yung maniwala. Sige po. Maniwala tamo. Yako po, minsan minuli ko po kaya kami. Uli siguro ning pagal na ning kanako pong katawan, dakal po gagawan, sabi ko po ging sarili ko, muli ko pa, makipagkwento ko pa ka rin makuwan po kang tatang ko. So minuli ko po, migstay ko po siguro, 2 at 3 oras, 4 yata ang oras, kay ba't may balik na ako po ulit king seminaryo. Kabalik ko po king seminaryo, o tayalak ko po, kaya masyado yata nga kakwento'y mako, nga ako pong makanyan king sarili ko. Kaya yata masyado nga kakwento'y mako. Anyang isipan ko nung bakit kaya kakwentong masalese po'y mako, baluyo po, ingaisip ko, busy Ing kakabisi na po, kutang yu po nung nanong kakabisi ng mako, sige po. Manalbeya pong telenovela, imako po. Dino pong mahilig manalbe telenovela kaya kayo Kenny, magtasya pong gamat. Aretang proud to be manalbela pong telenovela. Alimo po, imako po makatulayang manalbe telenovela. O ta manalbe yan telenovela, bala mo, abeya king eksena. Ko po balo nung makanyan ko pong manalbe telenovela, bala mo abeya king eksena, itang katahimika na po ning kaya kaming bali, kabira-bira lang kaya tunan-tunan, gulisak ya po yan, lalo na siguro po tang makabuisit ya po yung eksena king Alben. Biglayang gulisak, taksya po mo, makabuisit ka, pangunutan da kayata, nga na pong makanyan mako.
Makanya niya pong mag-react. Mas mag-react niya pa po ata kesa kitang karakter talaga king Albena po. Makanya niya pong manalbe telenovela yung mako. Pero ini po yung meging sangkanong bakit kaya po masyado nga kakwento yung mako. Chapilan la pong minuto, dening telenovela king internet. Kasi king internet niya po manalbeng telenovela ngayon kitang malatinang cellphone. Chapilan la pong minuto, 30 minutes, 40 minutes, balang meto nga episode, dali mo po. Nga nang mako po kanako. Among, aryan kayong meto nga episode ay ni. Kaya rin nanini, sige, bili ko na yung cellphone ko, may pagkwentuta na. At milabas po yung meto nga oras. Adwa, atlo, hanggang sa minuli ko po seminaryo, mayayaring episode da Albena. Impalang gagawa na pong mako, kaya rin yung ilbening meto nga episode, uli sigurong mas masanting yung eksena king tutuki, aba, Albena ne po, na ne palampasan, Albena ne, uling mas masanting ya, ing malyari king tutuki. Ega lang, sana makanyantaya naman pong lalawin ng biyeta mo, kaluguran kong kapatad. Nung kutnanda ko po, maniwala ko pa pong atin pang mas masanting nga malyari king biyo? Maniwala ko pa po? Opo. Kutangke po ulit, maniwala ko pong atin pang mas masanting malyari king biyo po? Sana po malakas sa opo, ing kaya katamong pakibat. Totoo naman po, wale. Ing kaya katamo pong ebanghelyong ni iyang maragul ng patune na ating pang mas masanting nga malyari. King kaya katamong pamibiyebye. Nganapin po nitang kasebya na balo kong itamongan, balo tayo. Everyone deserves a happy ending. Everyone deserves a happy ending. If your life is not yet happy, then it is not yet the ending. Aliwa pa. Ing taulina, ning kaya kang pamibiyebye, nung sakaling ngene, malungkot ka pa din, Sabihan ko pong tutuki kayo, baka aliwa pa yan, ing ending. O nung ang ikatamo, burita mo, ing tauli, manyaman niya. Ing nga pong ginupa kaya, wari po potang mamangan tamo. Yako po potang mamangan ko, potang mamang ko, lalo na nung fried chicken niya po yung ulam ko. Uling paborito kaya po yung balat na ning manok. Usually tatauli kaya po yung balat na ning manok, kasi buri ko po yung tauli, manyaman niya, O nung angita mo, burita mo, manyaman niya yung tatauli. Nga pong ginupa kaya, burina, masayala, ring kawakasan da rin kaya katamong pamibiyebe. If it is not yet happy, then it is not yet your ending. Atin pang masanting nga malyari, king kaya kang pamibiyebe. Atin ko pong kaklasi, every time na maglanyaya, yamong Jason po, every time na maglanyaya po, ing mumuna ng kukutang karing kamag-anak na po nining masakit. Kutang na po sigurado nga pong Jason nga na maniwala ko pa po na kumaya pining kamag-anak yo. Malulungkot siya po kano yamong Jason po at ang sabihan da rin kamag-anak. Aline po siguro among. Emi po balo among. Malulungkot siya po kano po at ang makantaya pakibat. Iyamong Jason po, medyo tinyang katarasan, yung pakibat na po ka rin yung kamag-anak. O nung palang ko, manuala, nanano ko pa keni. Inggawan nyo, tipunan nyo na laring pera yu, sali kong kabawong, tutalin ako pala manuala, na kumayap yung kamag-anak yu. Makanyang tamo mo naman po, Ing peka masakit ka nung pwede tamong gawan king sarili tamo. Ing sabyan tamo king sarili tamo, ang gana kakin. Ala nang masanting malyari keka. Nung mataba kang mataba na kang hanggang-hangga. Nung malaram kang malaram na kang hanggang-hangga. Nung mapamurait kang mapamurait na kang hanggang-hangga. Nung marites kang marites na kang hanggang-hangga. Makanyan po kaning peka masakit, pwede tamong sabyan king sarili tamo, kaya ka rin kapara tamong tao. Ang gana kakin, ala nang masanting malyari keka. My dear brothers and sisters, we all deserve a happy ending. Itamongan po deserve tamong maging masaya. Uling nga pong ginuburi na, ding tatawli tamo, panilang masaya, panilang manyaman. Nungkot nanda ko po, kaluguran kong kapatad, nanuya po lasing meging simbambengiyo po 2022. Nanuya po lasa? Dingaliwa po siguro sabihan da among manyaman niya po. Dingaliwa sabihan da among mayumuya po. Dingaliwang mika problema siguro among mapait siya pong bagya pero manyaman niya po. Ining meging simbambengi ko. Pero yako po, sabihan ko po kaya kayo nung nanuyang lasa, ing simbambengi ko. Baliw po nung nanuya lasa ing simbambengi ko, kutang niya po nung nanuya lasa ing simbambengi ko. Lalasaya pong
bisa ko pa. Lalasaya pong dyan na pa, ale. Sana makanya niya pulasa. Ing simbang bengi tamo, bisa ko pang mga di. Bisa ko pang magrosaryo. Bisa ko pang sumuyo. Bisa ko pang simba. Bisa ko pang sumawop. Bisa ko pang mga di. Bisa ko pang gawang mayap king kanakong pamibiyebye. Bisa ko pang magsimbang bengi 2023, 24, forever and ever in my life. Kaluguran kong kapatid, potang tikman tayong lugod na ni ngapong Ginoo, malyaring etak sabyan king sarili tamo, bisa ko pa. Kasi maniwala tamo, atin pang mas masanting nga malyari, king kaya katamong pamibiyebye. Yako po, summarize ke po, ing meging simbambengi ko, king experience ko po king Bulawon. 2018, inyang madestino ko po keni, dikon ko po, abe ke po yamong Diyes. Tikman ko po, ing lugod da, ring taga Bulawon. Oneng, ang gako mo pong November. Uling November po, lilipat ko king sakop. Sabi ko king sarili ko, mga di ko, sana takman ko yung simbambengi king Bulawon. Sana magsimbambengi ko king Bulawon. O nang linipat da ko po king sakop. 1 year after. Ala, 2 years after. Ala, ngining banwa po ngayon ni. Kuman po inyawa din ni, linapit siya po yapong may ka na ako. Nga nang makanyan, among, pwede mo kong sopan, king misa tamo, king Bulawon, ing pekibat ko po kaya, opo among, sabi ko po king pilubluban ko, kaluwat ko ng pangadini. Inyapin po kaluguran kong kapatid, bisa ko pong pasalamat, king opportunity, na pigkalubda ka na ako, na makapagmisa ko pong pasibayo keni. Baloyo po, ining pamagmisa ko keni, metong yang patune, na hingapong Ginoo, pakibata na la, ring panalangin tamo. All we need to do is to wait and to believe and to trust in His goodness. Maniwala na atin pang mas masanting nga malyari king dieta mo. Lenyo no mo po, ring kaya kayong kasipeng, sige po. Lenyo po nung atin pang masanting nga malyari king itsura na ning kasipeng yo po. Atin pang masanting nga malyari, o wala na po. Siguro, alaning aliwang akarapat nung ikulubuting itsura na ning. Sabihin niyo po king kasiping yo, hello? Sabihin niyo po king kasiping yo po, balo mo? There can be miracles when you believe. Wari po, yaning sasabyanan ning kanta. There can be miracles, potang maniwala. Kanako po, alang mas masanting aparalan, pupusan tayo, ining simbambengi, nung eking maniwala, ining pamanyimbambengi tamo po sana maging yang sangkan, nung bakit maniwala tamong, atin pang mas masanting amalyari, king dieta mo. Amen po. Talakad tamo po ngeni. Manalangin tamo king Diyos, ipatang at syubanwa, adaralo at mititimawa kaya katamo, kapamilataning panyatang ning kayang anak, ing pagmulaning sika naning kaya katang kasalpantayanan. Nga tamong manalangin, o Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Ban kapamilatan ning banal a Eucharistia, i Kristo, parati ng pasiknangan, ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman, papanatilya ng mabie, ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Ban ing yato, salpantayaya kang Kristo, at makirake king tinape ning bie, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Banding galamering sablang lahi na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan. Iulino sa aking kariyan ng maligayo, rin kapatad tamong mayawang nabi, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Ngini aduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, sa upan mo king mipasyag king kaya kang amano, ing amano mo babiya kalayan,
Gamitan mi siya na iting kalayan, banketa, apaligayanda ka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Talakad tamo po. Manalangin kayo kapatad, banding kaya katamong daon matanggap larapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang binyeme kaya kami iting kapigaganakan, anting ganapaan nyo ning kapanyamban. Ibalik mo sana kaya kaming kaya kang kapayapan, at isadya mo king magmasusi king panyatang ning kaya kaming talapagligtas. Uling ginuya, manggaman king alanangga. Amen. Ing ginuman atiliya kaya kayo, At kaya ka antimorin, yat nayoring pusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginuwa, Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Pisyag daring sablang propeta ing kayang panyatang, delane ning indong birhen king kayang sepupunan kambening alang kasimparang lugod. Si Diyan ang wan at alapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala niya karing tao inyang dinatang ne. Uli ninge mo nanong lugod na kiya katamo, kitmuan na katamong tula.
nginipagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, das na nakatang masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo maglapo lang kapag mulalan at kapuryan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makiabe alang tuk ng babiya kapuryan kaya ka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo siya retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, kinuwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka, pirasune at binyene ka rin kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti, ikayungan at kananye. Itiing ka na akong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinuwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis ka rin kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti ikayungan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ami bubu para kaya kayo, at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti anting pamigaga na kayo, kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi kaya kay ting tinape ning biye at ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay espiritu.
Ganakan me pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, Ipasiano ing kaya kaming Arsobispo emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, ding kaya kang seminarista, ating mabilog abalayan na inatbos ding kaya kang anak, para kaya ka. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling mi, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo siya na king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kaya be ng Maria, ing birhenin duning Diyos, kaya be ng San Jose, ing kayang esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon. Purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banale Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngini po manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod, king ipa karing amanong tiro na ning Ginoo kaya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupanan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. Malugod at mapamakalulumingib pa, ing ginuming Hesu Kristo, kaya kang anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo ang ponbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Ipakita mo pong iniing misasan metong at mikakalugod tamo po king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan?
Kaluguran kong kapatad nyo, ing kordero ning Diyos, ing Diyos sa magnasang masanting, ing kaya katamong katataulian. Ya, ing milalako king kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayaos, king apuna na ning kordero. Gino, ako matampang tanggap keka, dapat ikasmi nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Halina, Panginoon. Halina, tingin mong panalangin. Pinihing iyong tubig at lupa ay pagyamanin. Pasaganahin ang tanim at ang buhay ay busugin. Halina, Panginoon. Halina, tingin mong panalangin. Tahanay itumba at magana kay buklurin. Kapayapaan nawa ang maghari sa amin. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Kami puspusin mo ng pag-ibig. Kami turuan mong magmahal sa iba. Kaming tunay na ilaw ng daigdig. Ilaw ng daigdig. Halina, Panginoon. Halina, tingin mong panalangin. Mundo'y ilawan mo't buhay namin ay baguhin. At nawa ang nais mo ang siyang sundin. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay.
kaya kayo pong kapatad ming at suking kekong pibale-bale, ay may katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banal na sakramento, kalugranda ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapanda ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. Emo sana pa tulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kabang bibiyayan mo kami king tinapening biye, pagkaluban mo siya ng kapayapan ding kaladwami, at isadya mo king tanggap king anak mo, kambening milalablab akasal pantayanan. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Abayo po ing tauling bendisyon, bisa ko mo pong pasalamat kaya kayo, kaniting pamikatagon, kalupanapin po ning sinabi ko nandin, kasaya pong mumuli, kini po king bulawon, pareho pa mo rin po yung kanakong panandaman, kalupan nung makanano ko mo namang penandaman, yung kaya kayong kasalpantayanan yan 2018. Dakal pong salamat, and rest assured of my prayers for you always. Dakal pong salamat kaya kayo nga. Ipayabot mi po ing maragula kapasalamatan, karing mass offerors, kaniting kasyam ng aldoning simbambengi, ding Legion of Mary, dinantala pong maya pa oras. Bukas po, ring mass offerors, ketang alas 4 ning abak, ilading memaryo ning barangay San Antonio, at ita pong misang panyalubong king Paskong pangabait, maganap ya po itang alas 10 ning bengi. Katatawlian, king lagyuning parokyaning maya papastol, ipayabot ko ing maragol na kapasalamatan kaya kayo among Anthony Cortez, king pamanantabe, pamanimuna at pamandake, karing masanting nga pamigunam kaya kami, kilobning siya mayaldo. Dinan tayo pong maya po oras yamong. Inginu manatili ya kaya kayo. At keka At antimorin. bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tuto, ingi pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing misa mi daon ne, umen ako king kapayapan. Salamat, King Dios.